un temps où pirates et conquistadors régnaient sur les sept mers. Un temps où anarchie et disgrâce dominaient, où le pouvoir était seul maître du monde, où le sang et la sueur pesaient plus que l'or et l'argent. Il fut un temps où pirates et corsaires étaient les seigneurs des mers. Français, espagnols et anglais pliaient les océans à leur volonté. Et t'as pas un peu l'impression de m'oublier dans cette affaire ? Que veux-tu ? On ne peut pas dire que l'Écosse ait marqué l'histoire de la piraterie. Ou même l'histoire tout court. Laisse-moi rire. Tu ne serais rien sans moi, petite sœur. Et tout le monde sait bien qu'une femme sur un bateau, ça porte malheur. Alors que moi... Et qui c'est qui a coulé l'armada espagnole ? Oh, c'est toi, peut-être ? Non. C'est moi. Ouais, encore. Mais qu'est-ce qu'il faut que je fasse pour que vous foutiez la paix à mes navires ? Ça dépend, l'espagnol. Tu paies combien ? Non, mais tu plaisantes. Je vais pas payer un pays que personne ne sait situer sur une carte. Oh là là, du calme, le mec en jupe. C'est la donzelle à qui tu as cédé tes terres qui a coulé mes navires. À la guerre comme à la guerre. Non mais vas-y, cite-moi un seul pirate anglais qui a marqué les esprits. Oliver Levasseur, dit la buse. Un nom à vous faire froid dans le dos. Señorita, il est français celui-là. Alexander Selkirk. Non vrai, lui, il est chez moi. Andrew Burton. Sir Andrew Burton, s'il te plaît. Écossais aussi. William Kidd. Capitaine, c'est Capitaine William Kidd, encore un Écossais. Barbe Noire. Ah si, avec un nom pareil, c'est forcément un Anglais. Et l'Espagnol, tu l'imagines son capitaine avec la tasse d'eau chaude tous les jours à 17h ? Je t'avoue que j'attendais qu'elle dise Jack Sparrow. Ça suffit. Vous verrez qu'un jour je vous surpasserai tous. Un jour j'aurai un empire qui ira du Nouveau Monde aux Indes et sur lequel le soleil ne se couchera jamais. Mais oui, en attendant, ton armée est constituée de mes soldats en jupe et mes corsaires naviguent sur tes bateaux. C'était le groupe Etalia, on les applaudit encore très fort.